Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus na, hnub no yuav los ua ntsev laus na. Muaj ntau ntau tus phooj ywg kuj message rau kuv los yog comment rau kuv hais tias lawv xav paub hais tias kuv cov ntsev laus no kuv ho ua li cas na, thiab kuv ho tov li cas na. Ces hnub no kuv yuav los qhia nej hais tias kuv ua li cas. Ua ib yam li nej ua xwb, nws tsis nyuaj na, tab sis mas hnub no kuv yuav qhia tag nrho cov secret hais tias kuv ua li cas es nws thiaj, thaum uas tev tau nws thiaj zoo nkauj thiab txawm koj muab tso ntev los nws tsis los los kua na, nws tsis muaj muaj kua thaum uas koj coj mus ua party es nws pheej muaj ib qab tag ib qab tag kua, dej qab zib tawm los ntawm lub ntsev laus na. Ces no yog tag nrho cov khoom uas kuv siv na. Ces no yog tag nrho cov khoom uas kuv npaj na. Ces no muaj ob pob onke powder, kuv siv hom no na, koj siv hom twg los tau. Ces no yog ntsev, ces no yog peeb mov txua. Cov peeb mov txua no pab kom koj cov ntsev laus nws dawb dawb thiab nws zoo nkauj na. Ces no yog peb khaj dej xwb. Ces no yog cov kua hauv qhov nas ntsuj kuv laib ntawm, kuv muab lub mab plhaub phua los ces cov dej ntawd yog cov dej kua mab plhaub na, cov qhov qhov nas ntsuj xwb. Ces kuv siv poom qhov qhov nas meej no, poom no nws muaj 1000 nkaus na, ces yog 5 khoj na. Yog hais tias koj tsis muaj hom no ces koj siv 5 khoj. Ces kuv muaj peb khoj sugar nyob ntawd thiab. Ces pib kiag ces kuv muab lub mab plhaub phua es kuv yuav yuav cov ntsuj hauv thiab cov nqaij mab plhaub hauv na. Ces kuv ua, kuv qhov recipe no kuv ua ces laib ib tray me na. Ces yog hais tias koj tsis muaj es mab plhaub no los koj siv dej xwb los tau. Ces no yog tag nrho cov kua mab plhaub kuv tau na. Thaum uas kuv laib li no lawm ces kuv muab coj los lim na. Kuv muab lim kom txhob muaj muaj sub tsuag es nws thaum koj ua tau koj cov khab noom thiaj zoo nkauj thiab thiaj noj tau thiab na. Ces thaum koj muab lim li no tas lawm ces muab khaws cia es yuav mus npaj cov es, yuav muab lub mab plhaub phua es yuav mus npaj cov nqaij mab plhaub hauv na. Ces pib kiag ces kuv muab lub mab plhaub phua li no, es kuv yuav muab cov nqaij mab plhaub hauv dawj tawm los na. Ces thaum koj phua tau li ntawd ces koj muab cov mab plhaub phua kom tag nrho na, es koj li mam muab ib tsab me nyuam diav li no coj los kaus kom tawm cov nqaij tawm kom tas. Koj muab mam rhov li no xwb ces koj li mam muab koj txhais tes mus dawj li no na. Yooj yooj yim xwb na. Ib yam li thaum tab kuv hais xwb na, yog hais tias koj tsis muaj cov young coconut no los yog cov fresh coconut no ces koj siv dej xwb los tau. Tab sis thaum koj ua tau ces nws tsis tshua qab na, nws thooj li es cov dej koj coj mus xyaw sugar xwb na, ces nws yeej qab tsis cuag li koj tsau cov fresh coconut no rau rau hauv. Tab sis yog hais tias tsis muaj lawm tiag tiag ces koj siv li ntawd xwb los yeej qab lawm na, yeej ok thiab. Ces thaum koj dawj tau li no ces koj mam muab, maj mam muab ib tsab tsev me me no hlais tej qhov uas koj dawj tsis tshua zoo na es nws tseem muaj tej qhov dub dub li no. Koj muab hlais kom zoo zoo es ib pliag koj ua tau koj cov khab noom thiaj zoo nkauj na. Ces tom qab koj muab cov no hlais kom tas ces koj coj mus coj daim nqaij mab plhaub no coj mus ntxuav dej, koj tsaug dej kom zoo zoo na. Ces thaum koj tsaug tas lawm ces koj mam muab hlais na, koj muab hlais li qhov koj nyiam xwb. Tab sis hnub no ces kuv muab, yog hais tias kuv yuav rau cov me nyuam tais me me ntawd ces kuv yuav tsum muab hlais tej daim me me li no na. Ces kuv mam muab hlais tag nrho ib pliag peb mam los saib seb yuav ua li cas na. Ces koj muab hlais kom laib tej lub me me li no na. Ces pib kiag ces yuav mus ua cov ntsev laus lawm na. Kuv siv ob pob no, yog hais tias koj tsis muaj cov no es koj siv hom loj loj lawm ces yog 14 teaspoon na. Ib pob no muaj 7 teaspoon na. Ces kuv siv tag nrho ob pob no. Ces kuv li mam rau txhua txhua yam khoom uas thaum tab kuv npaj rau hauv lub lauj kaub na. Muab sugar thiab muab dej thiab muab cov coconut juice rau rau hauv na. rau rau hauv lub lauj kaub kom tag nrho txhua yam uas koj npaj rau rau hauv, tsis hais ntsev, tsis hais coconut milk los yog cov peeb mov txua na, koj tso txhua yam rau hauv lub lauj kaub xwb. Ua ntsav laus ces nws thaum koj ua tov cov kua ntsav laus no nws yooj yooj yim xwb, tab sis yog hais tias koj rau mob plhaub ces nws ib nyuag nyuaj zog thaum uas koj npaj koj cov mob plhaub xwb na. Yog hais tias koj tsis nij mob plhaub no ces cov coconut ntsuj ntawd no ces koj kuj ua tau yooj yim thiab. Ces cov peeb mov txua no nws pab kom koj cov es ntsav laus nws zoo nkauj dawb paug na, thiab thaum koj ua tau lawm cov es coconut milk thiab cov dej mob plhaub no nws tsis nyob nyiag nyob nyiag lawv yawm na, nws sib tov ua ke kiag es nws dawb paug zoo zoo nkauj xwb na. Ces koj npaj txhua yam tag nrho ces koj muab tov na, koj tov koj muab do kom zoo zoo li no li 20 nas this ua ntej koj yuav coj mus hau na. Kom cov organ powder yaj kom tag nrho ces koj mam coj mus hau os. Yog hais tias koj tsis tov li no ua ntej ces thaum koj hau tau ces koj cov ntsav laus nws tsis tshua zoo nkauj na, nws los los dej heev na. Ces tom qab 20 nas this ces koj muab do kom zoo zoo na ua ntej koj yuav coj mus hau na. Ces thaum koj hau koj siv hluav taws es medium heat xwb, koj yuav tsum do tas li na. Yog tias koj tsis do tas li ces cov moov organ powder ntawd nws yuav kub nyiab na, nws nyob hauv qab lauj kaub ces nws kub nyiab. Ces thaum nws kub nyiab lawm ces koj hau tau koj cov khauj noom nws tsis qab, nws tsis kub nyiab thiab nws tsis khov lawm na. Thaum koj hau rau hauv qhov cub lawm koj yuav tsum do tas li li na. Ces thaum nws npau npau li no lawm na, ces koj yuav tsum suav 1 txog 15 na, 15 second ces koj cia nws npau 15 second xwb ces tau lawm na. Yog npau ntev tshaj no ces cov coconut milk nws tawm tawm tsoj nws tsis zoo nkauj lawm na. Ces peb hau lawm cov ntawd ces koj yuav tsum cia txias kom li 30 nas this ua ntej koj yuav coj los laub cov tais no na. Ces tam sim no peb npaj cov tais ua ntej. Tom qab koj npaj cov tais tas ces muab cov mob plhaub uas thaum pom tab kuv npaj ntawd coj los tso rau hauv cov tais no na. Ces no kuv tso kom tag nrho kuv cov tais no na. Qhov no yog kuv ua raws order na ces nws ntau heev na. Ces kuv tso tag nrho cov mob plhaub rau hauv cov tais no ua ntej uas kuv yuav muab cov kua ntsav laus ntawd coj los laub rau hauv. Ces tom qab 30 nas this ces koj cov nkua ntsav laus no nws twb tsis tshua kub heev lawm na, ces koj li mam muab laub rau lub tais. Koj nyiam tsawg color ces koj npaj tsawg lub tais los laub es rau color rau hauv xwb na. Ces tom qab koj rau cov nqaij coconut rau hauv koj lub tais tas lawm ces koj li mam muab cov kua ntsav laus no los cov kua mob plhaub coconut milk no coj los laub rau hauv na. Maj mam laub, koj txhob laub siv siv zog tsam nws ua npuag ces thaum koj lub ntsav laus nws txias los nws tsis zoo nkauj na. Ces maj mam laub kom tag nrho na. Thaum koj laub tas li no lawm ces koj tso kom nws txias li 2 xuab moos ntawd na, los yog nws txias, yog koj tso tub yees ces koj yuav tsum tso li 1 xuab moos 30 nas this kom nws txias thoob thoob lub ntsav laus lawm na. Cov ntsav laus thaum koj tov cov kua ntsav laus nws tsis nyuaj, tab sis thaum uas sij hawm koj tov kom txias na, nws ntev ntev heev kawg li na. Yog hais tias koj tsis tov kom nws txias thoob plaws lub ntsav laus ces thaum koj muab thau tawm los koj muab tso lub tais li no ib pliag xwb ces cov Nws pheej tawm tawm ib co kua dej na, ib co kua qab zib tawm los ces koj lub ntshav laus ntawd tsis zoo nkauj thiab cov qhov lawm nws sib xyaw tag lawm nws tsis zoo nkauj na. Ces kuv mam muab tev kom tag nrho peb mam los saib, peb mam rov qab los saib saib cov ntshav laus nws zoo nkauj npaum li cas na. Nws zoo nkauj kawg nkaus na, qhov lawm pheej no mas yog qhov lawm uas kuv nyiam tshaj plaws li na. Nws zoo nkauj nws ci nplag xwb na. Ces kuv qhov laspi no nws ua lawm ib tray me na, cov no cov kuv tev tau tag nrho. Nws ua tau ib tray me, yog hais tias nej ua mus phov dim es nej xav tau ib tray me xwb ces nej ua qhov laspi no nws yeej tau ib tray me lawm na. Ces qhov no yog thaum kuv ua tau na, nws zoo nkauj thiab nws ci nplag ntxim qab li no na. Ces ua tsaug koj los saib kuv daim video no, yog hais tias koj nyiam thiab no ces ho pab kuv like thiab share thiab subscribe kuv daim video no thiab na. Mam ntsib nej txhua leej txhua tus lwm daim video, nyob zoo sawv daws cov phooj ywg na.